EU on Stage mam Christophe Hansen. Gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Mir schwätzen haut iwwer Hydrogène. Firwat hues du dësen Sujet ausgewielt? Ma ech mengen, datt Hydrogène ee vun de groussen, eng vun de grousse Solutiounen ass, wa mer eisen, de Kampf géint de Klimawandel wëlle richteg an Ugrëff huelen. Mer mussen eis, eisen, eisen Transport dekarboniséieren. Dat heescht, mer mussen natierlech mat aneren Energien da schaffen. Mä et stellt sech ëmmer d'Fro, wou, wéi stockéiert een d'Energie? Mer hunn am Moment eng Batterientechnologie, déi net ëmmer esou nohalteg ass, wéi een dat sech géif wënschen. Déi Mineralien, déi een dofir braucht, sinn och zimlech rar geséint an déi sinn net onbedéngt an Europa ze fannen. Mer hu elo vill Contrainten am Commerce international och, well zum Beispill mol eng Kéier e Schëff steeche bliwwen ass am Suezkanal, mee awer och well a China elo ganz vill Lockdown war, wou vill awer vun deene Mineralien hierkommen. Dat heescht, mer mussen. A mir hunn e Krich. Mir mussen eis elo d'Froe stellen, Wou kréie mer d'Energie hier a wéi stockéiere mer se? An Hydrogen ass a mengen Aen ee vun deene grousse Punkten, fir deen doten, déi Herausfuerderung ze meeschteren. A virun deems dass mer déi Froen iwwerhaapt klären, wär et gutt ze wëssen, wéi Hydrogen iwwerhaapt funktionéiert. An do sinn ech ganz frou, dass mer haut de Mister Science bei eis hunn, deen eis dat genau wäert explizéieren. Mister Science, wëllkomm. The stage is yours. Christophe an ech stellen eis e bëssen op d'Säit an Mister Science wäert eis elo weisen, Wat ass Hydrogène? Wéi funktionéiert Hydrogène? Sou, ma mir maachen elo hei Bekanntschaft mam Hydrogène. Ech hunn iech däers elo matbruecht an hei an de Ballonen ass Hydrogène dran. An den Hydrogène, deen ass méi liicht wéi Loft an en ass esouguer zweemol méi liicht wéi den Helium, deen een normalerweis an an déi Ballonen fëllt. An ech hunn elo hei eng Chipsdous mat engem Lach hei dran an eent am Buedem, dat heescht uewen. An ech fëllen u sech elo den Hydrogène an dës Chipsdous an. Sou, fëlle mer déi elo ganz mat dem Gas. Ech maachen hei op. Sou, ech halen an zou. Ok, an den, den Hydrogen, deen huet ee grousse Virdeel, oder Nodeel, deemno wéi een et hëlt, par rapport zum Helium, dat ass, datt e brennbar ass. Ok. Voilà. Elo ass et hei voll a mir kënnen elo hei en ufänken. An do ass eng kleng Flämmchen, ech weess net, ob Der se gesitt, déi hei entsteet. Hei gesäit een se, jo. Dat heescht, hei, hei verbrennt u sech elo den Hydrogengas mat dem Sauerstoff aus der Loft. An dat Geniaalt dobäi, et entsteet Waasser als Of Offallproduit u sech. An, an doduerch hu mer eben eng Energie, déi, déi gréng ass, dat heescht, wou mer keen CO2 produzéieren. Elo mam Sauerstoff aus der Loft reagéiert se lues a lues an dofir brennt se. Mee et gëtt awer elo och Loftsauerstoff ënnen zum Lach eragesaugt an iergendwann hu mer elo en explosive Gemësch an an der Chipsdous an da flitt eis déi normalerweis ëm d'Oueren. An dat ass heiansdo ëmmer e bëssen, e bësse spannend, well esou ganz genau kann een net soen, wéi séier brennt dat elo. Elo. Voilà! An dobäi entsteet eben just Waasser, wéi ech gesot hunn, awer et ass Waasserdamp an dat mécht eben, datt d'Chips net matsch sinn, mee nach gutt knuspereg, well den Waasserdamp all verdämpt ass. Gutt, merci. An ech begréissen Jorgo Chatzimarkakis. Du bist jetzt mit einem Wasserstoffauto bei uns reingefahren. In der Tat, das ist ein reines Wasserstoffauto, also kein Hybrid. Ähm, es hat 80 kWh äh, Brennstoffzelle Leistung und 40 kWh ähm, hinten oder kW Entschuldigung, hinten noch Batterie. Äh, die Batterie lädt sich aber nur über den Bremsprozess, also die kann man nicht mit dem Stecker laden. Das ist also ein reines Wasserstoffauto. Man kann äh, Wasserstoff tanken. In fünf Minuten kann man sechs Kilogramm Wasserstoff tanken, damit kommt man 600 Kilometer weit. Was ist jetzt an deinem Wasserstoffauto besser als, an den, äh, als bei den äh, Tesla-Autos von Elon Musk? Also erstens, ähm, es kann viel einfacher und viel schneller laden. Ja, mir ist es passiert, dass ein Tesla-Fahrer zu mir gekommen ist, da hat er sein Auto geladen. Dann kam und sagte, oh, kann ich das mal anfassen? Ich sage, ja, fass an. Kann ich mich mal reinsetzen? Hat er sich reingesetzt. Und ich war nach fünf Minuten fertig und habe gesagt, Meister, ich muss los. Da sagt er, ja, ich brauche auch nur noch 20 Minuten. Dann kam ein anderer Tesla, sagt er, Mist, jetzt brauche ich eine Stunde. Ganz einfach. Ich bin schneller. Ich kann auch äh, im Winter äh, nicht aus der Batterie die Wärme ziehen, sondern äh, aus dem Abfall. Also eine Brennstoffzelle erzeugt ja Wasser, das haben wir gerade gesehen. Und sie erzeugt Wärme und Strom. Und die Wärme im Winter heizt das Auto. Ich brauche also nicht äh, die Batterie dafür zu beanspruchen. Ich habe eine viel größere Reichweite, es ist viel bequemer, viel komfortabler. Hm. Und wo tankst du? Also mir ist eine Wasserstofftankstelle noch nie aufgefallen. Also es gibt unterschiedliche Länderpolitiken. In Luxemburg hat man bevorzugt noch zu warten. Deutschland hat 96 Wasserstofftankstellen. Belgien hat jetzt vier. Also ich bin ja in den drei Ländern viel unterwegs und es ist mir schon passiert jetzt in, äh, in Saarbrücken letzte Woche und in Duisburg, wo ich geboren bin, zwei Wochen davor, dass da andere schon standen. Ich, kann da, ich kam da also nicht hin und konnte direkt tanken, sondern da stand einer. Und äh, in Duisburg stand sogar noch einer hinter mir. Also es kaufen sich immer mehr Leute dieses Auto und ich frage die dann auch, warum kaufen sie ein Wasserstoffauto? Ja, sagt er, erstens kriege ich sofort geliefert, es ist im Moment verfügbar. Zweitens, wenn ich eine Tankstelle habe, dann ist es für mich komfortabel, weil ich mit gutem Gewissen fahren kann, keine Emissionen. Was rauskommt, ist reiner Wasserdampf und nichts anderes. Übrigens auch ein Vorteil in heißen Städten, gell? Also wenn im Sommer die Stadt heiß ist, durch die Feuchtigkeit geht die Temperatur leicht runter. Außerdem sind hier sieben Filter drin, Luftfilter, denn äh, das habt ihr ja gerade im Experiment gesehen. Ich brauche ja auch Sauerstoff. Ja? Der Wasserstoff kommt aus dem Tank, der Sauerstoff kommt aus der Luft und bei der Reaktion gibt es eben Wasser, Strom und Wärme. Aber das, die Luft muss gefiltert werden. Das heißt, diese Autos sind in Städten, die unheimlich stickig sind und äh, viel äh, Luftverschmutzung, auch ein Vorteil, weil sie die Luft reinigen. Wahnsinn. Das, ja. macht, der, das macht der Tesla nicht. Jorgo Chatzimarkakis, vielen Dank für diese kurze Einführung in das Wasserstoffauto. Also wann ech dem dem Jorgo nolauschteren, da sinn ech begeeschtert an denken, okay, dat doen ass lo, dat doen ass eemoleg, dat doen ass et an Elektromobilitéit ass null. Mee vläicht mécht en einfach säin säin Job als Lobbyist ganz, ganz gutt. Wéi eng Analys méchs du vun deem, wat s du elo grad héieren hues? Jo, mä ech mengen, ech hunn de Sujet proposéiert och gehat bëssen, well ech mengen, datt dat doten eng vun de Léisungen ass. Ech fannen ëmmer, Dat heescht, Elektromobilitéit brauche mer net? Nee, nee, nee. Ech soen, datt mer wahrscheinlech e Mix brauche vun deene verschiddenen Technologien, well all Technologie hott hire Virdeel an hiren Nodeel. Am Moment hu mer zum Beispill nach net genuch Hydrogen, deen disponibel ass. Also wier et elo blöd ze soen, elo musse mer alleguerten Hydrogen fueren. Et wier awer och blöd ze soen, elo musse mer alleguerten Elektromobilitéit, just pur Elektromobilitéit huelen, well mir hunn d'Luedestatiounen sinn nach net do, mer hunn d'Batterien, déi net produzéiert ginn. Déi Autoen, deen dote gëtt elo geliwwert, Elektroautoe sinn ganz laang. Mir hu keng zu Lëtzebuerg, wann ech dat elo grad richteg verstan, oder hu mer? Et ass nach keng hei, et ass elo eng geplangt zu Beetebuerg am Multimodal. Déi soll awer anscheinend just zougänglech si fir d'Camionen, wat ech e Feeler fannen, well wa mer Leit hunn, déi wëllen dorobber ëmschalten, also ech perséinlech wier u sou engem Auto interesséiert, wann ech zu Bréissel, zu Lëtzebuerg an zu Stroossbuerg zum Beispill kéint tanken, giff dat fir mech parfaitement Du l'affaire hues wat fir en maachen. Auto? Ech hunn e ganz alen, bon, e ganz alen, et ass zwar en Euro 6 Ofgas, een Also e Dieselmotor. Verbrenner? E Verbrennermotor, jo. Firwat? Well et dee Moment, wou ech deen Auto 2015 kaaft hunn, en Elektroauto fir mech net abordabel war. Ech hunn zwee Kanner. Wann Der een Auto keeft, een Elektroauto, wou zwee Kanner mussen drapassen, plus plus d'Pamperse, plus den de Kannerwon, du bass, du kenns dat jo och, Gas, dann ass een net bei engem Renault Twizy, mee dann ass een éischter bei eppes méi Groussem. Déi Auto, Deen Auto ass jo ass jo déck genuch. Dee géif an der an der complètement duergoen. Wat och de Virdeel ass vu sou engem Auto par rapport zu engem zu engem Elektroauto ass, en ass vill méi liicht. well et se vill manner Batterien dran an zweetens déi Batterien huelen och vill Plaz wech, do hott ee méi Plaz dran wéi an engem Elektroauto, ass en grousse Virdeel a mengen Aen. Ob elo Hydrogène just Virdeeler huet oder ob et effektiv, wéi mer et grad beschwat hunn, och Nodeeler ze bedenke ginn, wäerte mer elo an engem weideren Experiment mam Mister Science gesinn. Jo, mir hunn een, Waasserstoff huet ee grouse Problem, renge Waasserstoff gëtt et net an der Natur. Wuel ass de Waasserstoff mat ganz ville Saache verbonnen, zum Beispill mat allem wat organesch ass. Dat heescht zum Beispill Dir, wéi Dir gebaut sidd, dat ass och ganz vill Waasserstoff dran. Do ass de Waasserstoff mat Kuelestoff verbonnen, d'selwecht wéi zum Beispill am Methan. Methan, dat ass Kuelestoff a Waasserstoff. A wa mer den de Waasserstoff elo aus dem Methan zum Beispill eraushuelen, dann entsteet och ëmmer bei der Produktioun vum Waasserstoff och CO2. Dat heescht, mir hunn näischt gewonnen. Dat heescht, fir de Waasserstoff hierzestellen, huele mer am beschte Waasser. An do musse mer den, Waasser ass H2O, kennt Der vläicht, an dat heescht, mir mussen de Sauerstoff vum Waasserstoff ewechrappen. An dat geet mat relativ vill Energie. An ech hunn elo hei en, esou Späizemännecher, déi brenne relativ waarm an déi brenne waarm genuch an esouguer ënner Waasser. An déi kënne elo d'Waasser zersetzen. An dee Gas, deen hei uewen entsteet, ass Waasserstoff. A vläicht gesitt Der esouguer e bëssen d'Waasser brennen op der Uewerfläch. An dat ass de Waasserstoff, deen hei grad verbrennt. Ass schonn e bëssen, bësse méi geféierlech. Gesitt Der, muss ee relativ vill Energie erastiechen, fir datt dat Waasser, datt dat, datt dat sech opspléckt an Waasserstoff. Bon, natierlech an der Industrie gëtt dat net esou gemat, mee et gëtt mat Stroum gemat. Dat heescht, et brauch ee Stroum fir, fir d'Waasser, fir eng Elektrolys ze maachen, dat heescht, fir datt dann Sauerstoff a Waasserstoff entsteet an, an eréischt dann huet een de Waasserstoff. Dat heescht, fir Waasserstoff ze produzéieren, brauch ee fir d'éischt Stroum. An an bei dem Prozess vun dem, vum Waasserstoffproduktioun geet immens vill verluer, et geet vill Energie, déi verpufft. Dat heescht, mir brauchen, bah, dat hänkt elo vum Prozess of an wat een dono mam Waasserstoff mécht, brauch een ongeféier zwee bis dräimol esou vill Energie am Ufank, fir dat selwecht an Energie a Waasserstoff ze kréien. Dat heescht, Waasserstoffproduktioun, déi gréng ass, déi mat Waasser gemat gëtt a mat Solar a Wandenergie, geet nëmme wa mer eng massiv Iwwerproduktioun hätte vun deenen Energien. Mee déi hu mer nach guer net. Mir si mol nach net esou, datt mer nëmme gréng Energie hunn. Dat heescht, an do misste mer nach eng massiv Iwwerproduktioun maachen, fir Waasserstoff ze produzéieren. An eng Iwwerproduktioun ass ni wirtschaftlech. Dofir sinn ech e bësse skeptesch, ob dat jeemools, also Wäert wahrscheinlech iergendwann passéieren, mee et ass awer schonn fir skeptesch ze sinn, ob dat, ob ee wierklech et fäerdeg bréngt fir grénge Waasserstoff am grousse Moosstaf ze produzéieren. Christophe Hansen. Ech hunn eng Fro dozou. Mir wëssen zum Beispill, datt och deelweis Wandkraaftwierker mussen ofgeschalt ginn, well grad zu deem Moment, wou d'Wandrieder am meeschten dréinen oder bezéiungsweis d'Sonn am meeschte schéngt bei Solaranlagen, datt d'Netz net fäeg ass, dee ganze Stroum opzehuelen. Wann een déi Iwwerproduktioun, wéi déi do, wou dann d'Renouvelables ofgeschalt ginn, fir deem gerecht ze ginn, géif notzen, fir de Waasserstoff ze produzéieren, wier jo eigentlech eng interessant Saach. Dat maache mer d'ailleurs och op anere Saachen. Zum Beispill, mir hunn zu Veianen hu mer e Pumpspeichwerk fir vum Stroum. Dat heescht, wann ze vill Stroum am Netz ass, fir et elo mol einfach auszedrécken, gëtt d'Waasser erop gepompelt a wann et da erëm ze wéineg ass, gëtt et lafe gelooss, gëtt erëm Stroum produzéiert. Datt een dat esou als Equiliberum kuckt, dofir soen ech och, et ass warscheinlech net fir déi ganz Flott derduerch ze ersetzen, mee op verschiddene Plaze géif et awer trotzdeem Sënn maachen. Dat ass ganz kloer, dat ass eng Technologie, déi total géif Sënn maachen, mee et brauch een, fir datt et rentabel ass, eng Iwwerproduktioun. An eng Iwwerproduktioun ass, versichen d'Leit ëmmer ze vermeiden. An dat heescht, et misst ee wierklech Richtung Iwwerproduktioun schaffen, fir kënnen genuch Waasserstoff ze hunn, fir kënnen Waasserstoff a Bensinn ze verwandelen, a Gas ze verwandelen, fir déi, déi, fir déi Beräicher, wou ee keen, kee Stroum, wou ee kee Stroum kann asetzen. Perséinlech fannen ech, mécht e Waasserstoffauto manner Sënn, well een einfach, de Waasserstoff, dee gëtt mat Stroum produzéiert an et huet een es verluer schonn. Dat heescht, Eigentlech ass et, wann ee kann e Stroumauto huelen, dat ass da besser, et hëlt ee Stroum. Bei aner Saachen, wéi bei engem Fliger, do do ginn ech Recht, datt Waasserstoff vläicht Sënn mécht, well well d'Batterien immens schwéier sinn. Mee bei engem Auto, do huet een de Stroum, deen deen huet een an e muss een net nach fir d'éischt a Waasserstoff verwandelen, fir fir dann kënnen ze fueren. Ech kucken ëmmer erëm eis Schülerinnen a Schüler am Public un. De Mister Science huet elo Experimenter gemaach an déi Erklärung, déi elo grad eis gi ginn, verstitt Der déi? Also kommt Der dono oder sidd Der elo grad total verluer? Dir sidd eng C-Sektioun, okay, dat heescht, goufen déi richteg ausgewielt. Also merci un d'Proffen, très bien. Dat heescht, mir kënnen einfach weiderfueren, wonnerbar. Dat war elo ganz interessant. Ech sinn elo och ganz frou, dass mer déi verschidden Andréck hunn. Jorgo Chatzimarkakis seet, Hei Elektroautoen brauche mer net, Waasserstoffautoen, dat dat ass dat dat ass dat Richtegt. Mister Science seet de Contraire e bëssen. Wat seet, wéi wéi eng Synthese zitt de Politiker Christophe Hansen dorauser? De Politiker Christophe Hansen seet, datt d'Wourecht héchstwahrscheinlech iergendwou dertëschent läit, well ech denken, datt mer déi verschidden Technologien op alle Fall musse weider developpéieren, well wa mer elo alles op dat engt Päerd oder dat anert Päerd setzen, datt mer iergendwann eng Kéier op de Punkt kommen, wou mer dat engt ausgeschloss hunn, awer do awer och e Potenzial do wär. Perséinlech mengen ech, datt Waasserstoff bei schwéiere Gefierer wesentlech méi Sënn mécht wéi Elektro. Mir hunn zum Beispill och an Norddäitschland verschidden Zuchtrassen, déi, wou et, wou et guer keng Oberleitung lung, dat heescht, do konnt een net mat Stroum mam Zuch fueren an do sënn Diesellocke gefuer. An déi hu se duerch Waasserstofflocken ersat. Déi hu mengen ech elo schonn iwwer 200.000 Kilometer gemaach. Do huet een eppes, an si benotzen de Spëtzestroum, den Iwwerproduktioun, déi lokal do ass, fir Waasserstoff ze produzéieren a maachen déi Locken domadder lafe loossen. Mengen ech mécht immens vill Sënn, well Der wësst, wat esou eng al Diesellok ausbléist, dat ass horrend un Ausstouss. An ech mengen, datt wann een do déi Punkten ersetzt, dat selwecht soen ech och, en Elektroauto oder Elektromobilitéit mécht am meeschte Sënn bei liichte Gefierer. Wann een en Elektrovëlo ass wesentlech méi effikass vun der, wéi soll ech soen, vun deem wat s de muss drastiechen a vu Leeschtung brauchs fir den Transport, wéi e schwéieren Elektroauto. Dat ass dat, wou ee muss kucken, wou huet een de meeschte Gain. An do muss ee sech enker wierklech elo, wéi soll ech soen, ideologiefräi dermat auserneesetzen, wou gewanne mer am meeschten, well ech fannen, et ass awer awer falsch fir ze soen, elo muss mer dat alles op dat engt Päerd setzen, alles op dat anert Päerd setzen. D'ailleurs ginn et och nach, mir hu virdru gesinn hei am Experiment, Hydrogen kann een och verbrennen. Lescht Woch am Europaparlament ass gestëmmt ginn, fir de Verbrennermotor complètement auslafen ze loossen. Wee weess, wat a 15 Joer d'Recherche fäerdeg bréngt, fir déi doten. Du soos elo lescht Woch. Dat do gëtt elo am September ausgestrahlt, dat heescht d'lescht Woch, dat heescht, dat wär, mir sinn am Juni, dat heescht, dat war nach schonn am Juni, Enn, am Juni, jo, jo. Am Juni gouf dat am Europaparlament gestëmmt. Am Juni hu mer dat am Europaparlament gestëmmt. Elo muss mer natierlech kucken, wéi et mam Ministerrot d'Verhandlunge weiderginn. Mee ech mengen, datt et och do falsch wär, elo complètement ze soen, de Verbrenner ass, huet guer keng Zukunft. Och do ass an der Effizienz immens vill geschafft ginn. An et muss ee sech och d'Fro stellen, ech soe lo an Nordfinnland, wann een do bei engem Elektroauto am Wanter d'Heizung eng Kéier umécht, denken ech, datt déi zimlech séier eidel ass. Dat heescht, do muss een awer soen, wann een zumannst op d'mannst d'Technologie weiderentwéckelt an dann iergendwann eng Kéier mat E-Fuels zum Beispill kéint dermat fueren, wier dat wënschenswäert, datt mer elo net soen, zack, d'Rideau fält, dat do ass, hott keng Zukunft méi. Ech mengen, dat ass, ass, wier eng Feelentscheedung. Rideau fält, dat ass och e gutt Stéchwuert fir, fir eis. Christophe Hansen, eise Rideau fält elo och. Villmools Merci, dat war Merci EU on och. Stage iwwer Hydrogen mam Christophe Hansen, Mister Science, Jorgi Chatzimarkakis. Villmools Merci, dass Der nogelauschtert hutt. Dat war, wéi gesot, EU on Stage, Christophe Hansen iwwer Hydrogen. Villmools Merci.